Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh bir seferinde duanın önemini beyan ediyordu. Nasıl dua ile en büyük işler dahi yapılabilir. Bunun detaylarını anlatırken kendisi teveccüh bilgisine, yani mesmerizm konusunda da, sihir dedikleri bir bilgi konusunda da bilgi verdi. Bu bilgiye uzman olanlar dahi bu bilgi vasıtasıyla insanlar arasında bazı değişiklikler yaratabilirler. Ancak bu gelip geçici olur. Ve sonra inkılap yaratıcı bir fayda verici dahi olmaz bunlar. Halbuki dualar eğer hakkını eda ederek biz o dua edersek kavimlerin geleceğini süslerler. Kısacası bu konuda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir olayını beyan etti. O da Hz. Sufi Ahmet Can ile ilgilidir. Hz. Sufi Ahmet Can ile alakalı olarak ben 3 cuma önce dahi beyan etmiştim. Nasıl bir pir ile birlikte kalarak mücahede etti ve fakat daha sonra Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam İslam'ı dahi sevmeye başladı. Veya iddiasından önce dahi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın durumunu öğrenmişti. Fakat kısacası ben şimdi Hz. Müslim Mevud'un kelimeleriyle bunun detaylarını beyan edeyim. Bundan anlaşılıyor ki öteki bir insan üzerinde etki yapmayı Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ona ne önem veriyordu? Hz. Müslim Mevud diyor ki teveccüh bilgisi bilmi nedir? Birkaç oyunun ismidir. Fakat dua öyle bir silahtır ki yeryüzünü, gökyüzünü dahi değiştirebilir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam daha iddiada bulunmamıştı. Yalnız Berahin-i Ahmediye'yi yazmıştı ki Sufiler ve ulemalar arasında bu kitap çok şöhret buldu. Pir Manzur Muhammed ve Pir İftihar Muhammed'in babası Sufi Ahmet Can o günün çok ileri seviyedeki evliyalardan idiler. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın broşürünü okuyunca
kendisiyle mektuplaşmaya başladılar ve istediler ki eğer bir zaman Ludhiana'ya gelirseniz önce bana bilgi verin. Tesadüfen aynı günlerde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Ludhiana'ya gitti. Sufi Ahmet Can Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a ziyafete çağırdı ve ziyafetten sonra Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın evinden geri dönüyordu. Hz. Sufi Ahmet Can dahi kendisiyle birlikte geldi. Ratır Çatır'ın muridiydi Sufi Ahmet Can ve gelip yakın geçmişte Yatır Çatır Hindistan'ın Sufiler arasında büyük bir yere sahip idiler ve bütün bölgede meşhur idiler. Zuhud ve ittika dışında teveccüh bilgisinde dahi çok yetkiye sahip idiler. Namaz kılınca Pir Bey onun sağında ve solunda birçok murid saf halinde dururlardı ve namazdan sonra selam verince selam verir vermez sağında ve solunda üflerdi ve onun etkisi vardı. Çünkü teveccüh bilgisinin vasıtasıyla teveccüh oluyordu. Hastalar şifa bulurlardı. Geçen hutbede de beyan etmiş bulun. Pir Bey Sufi Ahmet Can 12 sene Pir Bey'e öğrenci oldu. Orada büyük çaba sarf etti. Yolda Sufi Ahmet Can Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a arz etti. Ben o kadar sene Ratır Çatır'ın evliyalarının hizmetinde bulundum. Ondan sonra ben oradan o kadar güç buldum ki bakın benim arkamda bir insan vardır. Ben ona dikkat edersem hemen onu düşürebilirim ve çırpınmaya başlar. Mesmerize ederek sihir vasıtasıyla. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bunu duyar duymaz durdu ve el değneğiyle bir işaret koydu yerde ve dedi ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın adetiydi. Büyük coşku bir duruma girince değneğinin başını yere sürerdi. Nasıl ki bir insan yerden bir şey buluyor. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam orada durdu ve değneğini yere vurmaya başladı ve dedi ki Sufi Bey eğer o yere düşerse bununla senin ne faydan olacak ve onun ne faydası olacak? O gerçekten evliyalardan idi Sufi Bey. Allah-u Teala kendisine bir göz vermişti. Bunu görür görmez mahvoldu ve dedi ki ben bundan sonra bu bilgiden tövbe ediyorum, sihir bilgisinden. Ben anladım ki bu dünyalık bir şeydir, dini bir şey değildir. Ondan sonra bir broşür yayınladı ve yazdı ki bu bilgi İslam'a mahsus değil ve hiçbir Hindu ve Hristiyan dahi bu bilgide uzman olmak isterse olabilir. Ben ilan ediyorum ki bundan böyle benim hiçbir muridim bunu İslam'ın bir cüzü olarak yapmasın. Evet dünyanın bir bilgisi olarak bunu yapmak isterse yapabilir. Hz. Müslim Maud Radıyallahu anh diyor ki ben mesela şöyle dedim. Allah Teala ona göz vermişti Sufi Bey'e. Bunun bizim elimizde hayret verici bir delili vardır. O da şu ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi Berahin-i Ahmediye yazmıştı ki ve o anladı. Bu zat Mesih-i Mevud olacak. Halbuki o zaman Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam üzerinde dahi bu inkişaf olmamıştı ki kendisi bir iddiada bulunacak. Aynı günlerde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bir mektup yazdı. Ben daha önce de bundan bahsetmiş bulunuyorum. Biz hastaların gözleri senin üzerindedir. Sen Mesih'a ol Allah aşkına. Mesih ol. Hz. Müslim Maud diyor ki bu gösteriyor ki o keşif sahibiydi ve Allah-u Teala kendisine söylemişti.
bu zat Mesih-i Mevud olacak. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasından önce vefat etti. Fakat kendi evladına vasiyet ederek gitti. Hz. Mirza Bey iddiada bulunacak. Hemen ona inanın. Gecikmeyin inanmak konusunda. Ve kendisinde daha da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yazmıştır ki Hz. Halifetul Mesih el-Evvel radıyallahu anh dahi kendi kızıyla evlendiydi. Birinci halife. Onun damadı idi. Sonra Mısır Rezam ile alakalı olarak bir olay Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisinde oldu. Hz. Müslim Mevud beyan etti. Nasıl Yüce Allah kendi elçisine Mısır Rezam yapanın başarısız bıraktı onu. Aksine bir mucize gösterdi. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki mesmerizm yani sihirin sahiplerinin kuvvetleri iman kuvvetine mukabil bir şey değil. Sihirin kuvveti iman kuvvetinin önünde duramaz. Yüce Allah'ın verdiği kuvvet, irade gücü ve insanın irade gücü arasında dağlar kadar fark vardır. Mescid-i Aksa Mübarek Camii'nde bu hutbeyi okuyordu. Dedi ki bu camide ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı zannederim mübarek cami olacak. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam mecliste otururdu. Bir defa mecliste oturuyordu. Bir Hindu Lahor'da bir büroda çalışan birisiydi. Mübarek Camii'nin olayı olacak bu. O sihirin uzmanı idi. Bir düğün ile birlikte Kadiyan'a geldi. İradesi şuydu: ben Mirza Bey sihir yapacağım ve o mecliste oturarak Eliyazu Billah dans etmeye başlayacak ve insanların gözünde küçük düşecek. Bu olayı Hindu bizzat kendisi anlattı, bir Ahmediye. Öyle ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Lahor'un o Ahmedi'nin eliyle kendi bir kitabını gönderdi ve dedi ki bu kitabı filan Hindu'ya ver. O Ahmedi de aynı kitabı ona iletti ve dedi ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselam sana niye bu kitap göndermiştir? Ve senin ne alakalı var Mesih Maud Aleyhisselam ile? Bunun üzerine Hindu kendi olayını anlattı. Ben sihir bilgisinde uzmanım. Eğer ben bir insan üzerinde dikkat edersem, dikkat ettiğim insan arkamda koşacak. Halbuki ben onu tanımayacağım ve ben onu bilmeyeceğim. Fakat o benim arkamda koşmaya başlayacak. Dedi ki ben Aryalara ve Hindulara Mirza Bey'in sözlerini onlardan duymuştum. Arya mezhebi aleyhinde birçok kitap yazmıştır. Ben irade ettim. Mirza Bey'e sihir yapacağım ve mecliste otururken ona dikkat edeceğim üzerine ve onun müritleri önünde onu küçük düşüreceğim. Ben bir düğün zamanında Kadiyan'a gittim. Meclis vardı. Ben kapıda oturarak Mirza Bey'e sihir yapmaya başladım. O vaazlerden bahsediyordu Mesih Maud Aleyhisselam. Diyor ki ben dikkat ettim fakat hiç etkilenmedi. Ben zannettim ki onun irade gücü kuvvetlidir. Onun üzerine ben daha fazla kuvvetli bir şekilde sihir yapmaya başladım. Fakat yine onun üzerinde bir etki olmadı. Aynı şekilde söz söylemeye başladı. Ben zannettim ki onun irade gücü daha da kuvvetlidir. Onun için ben her ne kadar biliyorsam ondan onu istifade ettim ve bütün gücümü sarf ettim. Fakat bütün gücümle ben irade kullandığım zaman gördüm ki bir arslan önümdedir ve bana saldırmak ister. Bunu da bir yerde gösterdi ki her seferinde ben o arslanı gördüm fakat son seferinde o arslan saldırıya hazır göründü. Dedi ki ben korkarak arslanı görünce korktum ve ayakkabımı kaptım ve koştum, oradan kaçtım. Kapıya gidince Mirza Bey kendi müritlerine dedi ki bakın bu kimdir?
Onlardan birisi benim arkamdan geldi ve caminin yanında beni yakaladı. Ben o zaman aklımı kaybetmiştim. Dedim ki şu anda beni bırak. Ben şu anda kendimde değilim. Daha sonra bütün bu olayı Mirza Bey'e yazacağım. Bırakıldı o ve daha sonra o Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bütün olayı yazdı. Ve dedi ki ben küstahlık yaptım. Ben sizin mertebenizi tanıyamadım. Onun için siz beni affedin. Hz. Müslim diyor ki Miya Abdülaziz Mughal Lahor anlatıyordu. Aynı ailesinin birçok üyesi burada da vardır. Ben ona sordum o Hindu'a. Sen niye anlamadın ki Mirza Bey sihiri biliyor ve o sihirde senden daha üstündür. O dedi ki bu öyle mümkün değil. Çünkü sihir için dikkat gereklidir ve bu kamil huzur ve sessizlik ister. Fakat Mirza Bey o zaman konuşuyordu. Onun için ben anladım ki onun irade gücü yerli değil gökyüzündendir. Hz. Müslim diyor ki irade gücü Allah-u Teala tarafından insana verilirse ve kamil imandan sonra verilirse onda ve insanın irade gücünde çok fark vardır. Her kim Allah-u Teala kime irade gücü verirse onun önünde insanın irade gücü bir çocuk oyuncağı gibidir. Nasıl Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın asası önünde sihirbazların yılanlara yenilgiye uğradılar. Aynı şekilde Allah'ın sevgililerin irade gücü belli olduğu zaman bu gibi bir irade gücüne sahip olanlar maddi güce sahip olanlardan daha üstün çıkarırlar. Sonra bir seferinde bunu beyan ederek kavmi ilerleme için ne gereklidir? Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın dini konusunda hamiyeti ne kadardı ve Resulullah'ı nasıl seviyordu beyan ediyor Müslim Mevud radıyallahu anh. Kavmi ilerleme için gereklidir ki bütün doğrulukları cezbedelim içimizde. Bu pek gereklidir. Doğruluklar cezbedilsin. Bu değil ki meseleler konusunda dahi yalnız vefat-ı Mesih'i beyan edelim ve diyelim ki bizim için bu yeterlidir. Vefat-ı Mesih meselesini göz önünde bulundurarak onun üzerinde düşünelim. Vefat-ı Mesih'e inanmak niye gereklidir? Bu hayat-ı Mesih inancın hayat-ı Mesih'in vasıtasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Hz. İsa aleyhisselam daha üstün çıkıyor. Halbuki Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şanına eşit ne bir peygamber geldi ne de gelecek. Ve hayat-ı Mesih inanmakla Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün dünyaya gerçek ıslah etti. Mesih'in üstünlüğü çıkıyor kendisi üzerine ve bu da İslami inanca aykırıdır. Biz bir saniye için dahi düşünemeyiz ki Mesih Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha üstün idi. Ve buna inanmakla ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzünde yatıyor, yer altında ve Hz. İsa aleyhissalatü vesselam 4. semavata oturuyor. Resulullah'ın küçüklüğü vardır. İkincisi Hz. İsa aleyhissalatü vesselamın beriyat oluşu biz şu bakımdan sevmiyoruz ki ilahi tevhide dahi etkileniyor bununla. Bu iki sebepten dolayı biz vefat-ı Mesih'e mutlaka inanmamız gerekli. Eğer bunlar olmasaydı Mesih ister gökte olsun yahut yerde olsun bizim onunla ne alakamız olabilirdi. Fakat onun gökyüzüne çıkması Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ve İslamiyet'i küçük düşürüyor ve tevhide aykırıdır. O zaman biz nasıl bu inanca sabredebiliriz? Biz bunu duymak dahi istemiyoruz. Ki Mesih
Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha üstün idi. Biz buna sabredemeyiz. Bu inancı nasıl kabul edebiliriz? Biz görüyoruz ki Müslüman bu diyoruz ki genellikle genel Ahmediler Vefat-ı Mesih meselesi üzerinde tartışıyorlar ve delillerini ileri sürüyorlar. Onların içinde coşku olmuyor. Aksine öyle bu meseleyi anlatıyorlar. Sanki genel konuşma gibi. Fakat biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı gördük. Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatı meselesini konusunda bilgi verdiği zaman coşkudan dolayı çırpınıyordu ve kuvvetinde bir celal olurdu. Sanki hayatı Mesih inancını sona erdirecek ve o zaman durumu değişiyordu ve çok coşkulu bir şekilde bunu beyan ederdi. Dünyanın ilerlemesi arasında büyük bir engel vardı. Ben onu kaldırdım ve uzak atıyorum. Dünya karanlığın içine düşüyordu. Fakat ben onu nur meydanına getiriyorum. Bu konuşma yaptığı zaman kendi sesinde büyük bir celal belli olurdu ve sanki Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tahtına Mesih oturuyor ve kendisini küçük düşürmüştür ve kendisi Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tahtını geri almak istiyor. İşte bu hamiyet idi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın. Fakat hayrettir bugünkü ulemalara. Hayret ediyorum. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için o kadar hamiyetleri dahi ve coşku sahibi olanlar hakkında deniyor ki el-yazu billah kendisini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha üstün mertebe vermiştir. Yahut Ahmediler kendisinin daha üstün olduğuna inanıyorlar. Öyle deniliyor maalesef. Sonra bir olay şöyledir. Yüce Allah bir insana yüce bir mertebe verirse onun insanlar hakkında Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanatıdır bu, olay değil. Nasıl yol gösterir Allah? Ve nasıl insanların içini ona gösteriyor. Bu konuda Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki bir insan öyle bir mertebeye varınca Yüce Allah ona bir yüce mertebe verince Allah-u Teala tarafından kendisine yol gösterilir. Ve ona öyle hidayet verilir gizli. Ona ilham dahi diyemeyiz. Ve onun hakkında şunu dahi diyemeyiz ki o ilhamdan ayrı bir şeydir. İlham şu bakımdan denemeyiz ki kelimesel olarak ilham olmuyor. Ve ilhamın yokluğu şu bakımdan diyemeyiz ki o ameli ilham oluyor. Ve insanın kalbi üzerinde Allah-u Teala'nın nuru inerek ona söylüyor ki muamele şöyledir. Halbuki kelimelerde bu anlatılmıyor kendisine. Diyor ki bazen bundan dahi Allah-u Teala tarafından bir şey söyleniyorsa ona keşif denilir. Keşif açık olur. Belli bir şekilde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam derdi ki mesela birçok insan benim önüme geldikleri zaman onların içinden öyle ışınların çıktığını ben görüyorum. Onlardan ben anlıyorum ki bunlar içinde şu ayıp vardır. Ya şu güzellik var. Fakat bana iznim olmuyor ki onlara da anlatayım. Allah-u Teala'nın sünneti böyledir. Ne zamana kadar insan kendi fıtratını bizzat kendisi belli etmedikçe Allah-u Teala ona suçlu demez. Onun için bu emre tabi olarak peygamberler dahi ve onlara tabi olanların dahi yolu budur. Bir insanın iç ayıplarını belli etmezler. O kendisi belli etmedikçe.
Yüce Allah sevgili kullarının doğruluğunu ispat etmek için nasıl yabancılara dahi mucize gösterir. Bu konuda bir olay beyan ederek Hz. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki bir insanın bedeninden öyle ışınlar nasıl çıkabilir diye düşünmek ki diğerler dahi onu görsünler. Yani şu bakımdan oluyor ki insanlar o mucizeyi zahir manada zannediyorlar. Eğer onlar zannederlerse ki bu keşfidir bu olay, bu gibi vesveseler dahi onların kalbinde doğmazdı. Musa'nın zamanı uzaktır. Biz görüyoruz ki bu çağda dahi Allah-u Teala kendi öyle olaylarını göstermiştir ki keşif gözüne sahip olanlar Allah-u Teala'nın nurlarını zahiri şekilde dahi gördüler. Ve onun ruhani keyfinden lezzet duydular. 1904 senesinde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Lahor'a geldiği zaman orada bir jalsada bir konuşma yaptı. Bir gayri Ahmedi bir dost Şeyh Rahmetullah vekil dahi, avukat dahi oradaydı. Diyor ki konuşması esnasında ben gördüm. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın başından nurun bir sütunu çıktı, bir direği gökyüzüne doğru. O zaman benimle birlikte başka bir dost dahi vardı. Ben ona dedim ki bak o nedir? O gördü ve hemen dedi ki ikinci dost bu nur direğidir. Hz. Mirza Bey'in başından çıkarak gökyüzüne kadar gitmiştir. Bu manzarayı Şeyh Rahmetullah Bey o kadar etkilendi ki hemen aynı gün Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a biat etti. Bu öyle mucizeler vardır ki bunları görerek imana tabi oldular. Birçok insan iman ettiler. Mucizelerin değişik şekilleri vardır. Allah-u Teala insanlara bizzat kendisi onu aydınlatır. Geçen hutbe bir cuma önce ben bazı taze olaylardan bahsetmiştim. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir meclisinin bir olayını beyan ederek Hz. Müslim Maud diyor ki ben hatırlıyorum bir dost Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a yazdı. Benim kız kardeşime cinler geliyorlar. Genellikle bizde de Araplarda da dahi bir düşünce vardır. Cin insanlar yapışıyorlar ve onları çıkartmak için çok zulüm yapılır. Bazı insanlar cin çıkartmak için adamı öldürürler. Fakat birisi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a arz etti. Benim kız kardeşime cinler geliyorlar ve cinler öyledir ki derler ki biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inanmaya hazırız. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ona mektup yazdı. Siz o cinlara söyle. Bir kadını niye rahatsız ediyorsunuz? Eğer rahatsız etmek istiyorsanız Mevli Muhammed Sen Batalvi Mevli Senaullah'ı rahatsız edin. Bu fakir kızı rahatsız etmenin faydası ne bu kadını? Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki öyle cinler yok insanların inandıkları. Şüphesiz öyle insanlar dahi olacak ki İngiliz talimatına göre belki inanıyorlar ki cinler yoktur. Fakat müminin önünde asıl soru bu olmuyor ki onun aklı ne diyor. Asıl soru şu oluyor ki Kur'an-ı Kerim ne diyor? Mümin böyle düşünmeli. Eğer Kur'an cin varsa vardır diyorsa insanlarda cinlerin landıkları gibi insanların o zaman tamam biz de kabul edelim. Fakat eğer Kur'an derse cin diye bir şey yoktur o zaman biz de buna inanmalıyız. Biz müminiz ve Kur'an'ın sözüne inanmalıyız her bakımdan, her durumda. Sonra Yüce Allah kendi sevgili insanların vekarını göstermek için meczublara dahi tasarruf eder onlar üzerinde. Onun bir olayından bahsederek ben daha önce de birçok defa dinlemiş bulunuyoruz. Hz. Müslim Ebu radıyallahu anh diyor ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselam anlatıyordu bazen
kendisi Lahor'a gitti bir defa. Bazı insanlar dediler ki Şahdara'da bir meczub vardır. Onun yanına gitmek lazım. Fakat diğer insanlar muhalefet ettiler ve dediler ki o çirkin küfürler söylüyor, ona gitmemeliyiz. Fakat gitmek isteyenler dediler ki size ona ilham oluyor, bakalım ne diyor o. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ilhamlarını bir tek o adamı gördüler ki onun yanına gidelim. Kendisi de inkar etti. Fakat insanlar ısrar ile kendisini götürdüler. Biz oraya gidince o küfür birdenbire sustu o adam. Onun yanında bir kavun vardı ve bana verdi ve bu sana veriyorum. Görenler zahiri sözlere bakıyorlar. Daha da ona inanmaya başladılar. Fakat dedi ki bu aptaldır, delidir. Bazen deliye dahi öyle şeyleri görüyor ki akılla onu göremez. O dünyadan kesilmiş olur. Onun için bazen gayb sözlerini dahi görmeye başlıyor. Gayb olaylarını. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın alametleri ve mucizeleri ile alakalı olarak Hz. Müslim Mevud beyan etmiştir radıyallahu anh. Onlardan birkaç tanesini ben ileri sürüyorum. Referanslarını. Meşhur bir olay vardır. Bir köpeğin ısırması ve adamın şifa bulması. Mesih Muhammed Aleyhisselam bunu beyan etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanındaki bütün olaylar saklanmamıştır. Onun için bu gibi birçok örnekler şu anda bulunmuyor. Fakat ben zannediyorum ki yüzlerce, binlerce olay vardı Resulullah zamanında. Fakat Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında artık ateizm çoktur ve onu kırmak için Allah-u Teala tarafından mucizeler gereklidir. Allah-u Teala birçok mucize göstermiştir ki biz onun vasıtasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizelerine dahi kıyas edebiliriz. Mesela bir adam, Abdülkerim'in olayını anlatıyorum. Kadiyan'da bir öğrenciydi. Tesadüfen bir köpek kendisini ısırdı. İlaç için Kasoli'ye gönderildi ve tedavisi başarılı oldu. Fakat geri geldikten sonra hastalık saldırdı kendisine ve Kasoli'ye bir telgraf çektik. Cevap geldi. Nothing can be done for Abdülkerim. Abdülkerim için bir şey yapılamayız. Maalesef biz onu tedavi edemeyiz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bilgi verildi onun hastalığı konusunda. Cemaat daha başlangıç durumundaydı. Yeni cemaat başlamıştı ve bu çocuk uzak yerden Hyderabad Dakka'nın bir köyünden tahsil için Kadiyan'a geldiydi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam çok sempati duydu ve onun şifası için özel bir şekilde dua etti. Ve dedi ki o kadar uzak yerden gelmiştir. Can istemiyor ki böyle ölsün. Bir yerde dedi ki onun annesi çok istekli bir şekilde ve onu din bilgisi için Kadiyan'a göndermiştir. O kadar uzak yerden. Onun için benim kalbimde bir sancı doğdu ki onun için dua edeyim. Kısacası bu duanın neticesi şu oldu ki Allah-u Teala onun hastalığı başladıktan sonra kendisine şifa verdi. Halbuki böyle bir şifa asla böyle bir hasta şifa bulamaz. O günün tıbbı böyle diyor, bunu söylüyordu. Hz. Müslim diyor ki benim bir akrabam doktordur. Kendi talebelik zamanının bir olayından bahsetti. Bir defa Allah-u Teala'nın varlığı konusunda başka bir öğrenciyle konuşuyordu. Konuşması esnasında bu olayı delil olarak gösterdi ona. Allah-u Teala vardır ve böyle dualar ve böyle bir insan tedavi edildi. O öğrenci dedi ki ikinci ateist Allah-u Teala var inanmayan dedi ki böyle hastalar kurtulabilirler. Bu olağanüstü bir şey değil. Tesadüfen aynı gün hocamızın konuşması vardı. Bir köpek ısırırsa konuşma yapmaya başladığı zaman hoca dedi ki bu hastalığın
başlamasından önce tedavi edilmemiz lazım ve hemen ona dikkat etmemiz lazım. Diyor ki ben dikkat etmek için dedim ki bazı insanlar derler ki hastalık başladıktan sonra da tedavi edilebilir. O dedi ki bağırdı. Asla mümkün değil. Onu söyleyen ahmaktır. Müslim Ebu diyor ki kısacası öyle bir hastalıktır ki hiçbir tedavisi yoktu. Ve olmamıştır da. Ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıyla Allah-u Teala Miye Abdülkerim'e şifa verdi. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla hala yaşıyordur. Beyan ettiği zaman. Ve bundan ispat ediliyor ki bu tabi yasaya göre Allah hakimdir ve onun elinde şifa vardır. Şifa gücü. Sonra bir olaydan bahsediyor. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir seferinde Amerika'dan 2 kişi geldiler. Bir kadın, 2 erkek ve bir kadın. Bir erkek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiası konusunda soru sordu. Konuşması esnasında Hz. Mesih Nasri Aleyhisselam'ın zikri araya girdi. O adam dedi ki o Allah idi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi ki onun Tanrı oluşunun delili nedir? O dedi ki birçok mucize gösterdi. Dedi ki mucize biz dahi gösteriyoruz. O dedi ki bana bir mucize gösterin. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki sen bizzat kendin benim mucizemdir. Mucizesin. O hayret içinde kaldı ve dedi ki ben nasıl mucizeyim? Dedi ki Kadian küçük ve bilinmeyen bir köydü. En küçük erzak dahi burada bulunmuyordu. Hatta 1 rupilik un dahi bulunmuyordu burada. Ve eğer birisi ihtiyacı varsa buğdayı ile un yaptırırdı. O zaman Allah-u Teala bana bilgi verdi. Ben senin ismini dünyaya ulaştıracağım. Ve bütün dünyada sen tanınacaksın. 4 taraftan insanlar sana gelecekler. Ve onların kolaylıkları dahi buraya gelecek. Yatuna min kulle faccen amik. Ve her çeşit ve her ülkeden insan sana gelecek. Yatika min kulle faccen amik. O kadar gelecekler ki onların geldik yolları da aşınacak. Orada çukurlar açılacak. Şimdi bakın ki nasıl yollarda çukurlar vardır. Kadiyan'a gelen yol üzerinde geçen sene onu yaptırmıştır. 2000 rupilik harcamıştır. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki sen bana Amerika'dan geldin. Senin benimle ne alakan vardı? Ben iddiada bulunmadan önce kim beni tanıyordu? Fakat sen şimdi o kadar uzak yerden bana geldin. Bu benim doğruluğumun ispatıdır. Ben iyi hatırlıyorum. Müslim Ebu diyor. Bu konuşma yapılınca ve o adam deyince siz bana kendi mucizeni gösterin. Herkes hayret içindeydi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun ne cevabını verecek? Herkes düşündü ki öyle bir konuşma yapacak ki mucizeler konusunda beyan edecek. Nasıl belli oluyor? Fakat o sorusunu o bitirince sözünü ve kendisi tercüme olarak kendisine anlatılınca hemen cevap verdi. Aynı cevap. Bu küçük bir şeydi. Müslim Ebu radıyallahu anh diyor. Fakat her insanın aklı ona ulaşamaz. Şimdi dahi her insan aklını kullanmayan diyecek ki bu ne mucizedir. Fakat gözleri açık olanlar ve akla sahip olanlar anlıyorlar ki bu çok büyük bir mucizedir. Ve hakkı kabul etmek için eden için bu yeterlidir. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselam yazmıştır. Benim doğruluğumda 100 binlerce mucize gösterildi. Alamet. Fakat ben diyorum ki o kadar alamet gösterilmiştir ki saymak mümkün değil. Fakat yine de birçok ahmak vardır ve derler ki o kadar Mirza Bey'in ilhamları dahi yoktur. O zaman alametler nasıl o kadar oldu? Fakat akla sahip olan insanlar bilirler. 100 binlerce alamet bir ilham vasıtasıyla dahi belli olabilir. Bir hikaye vardır. Adamın birisi vardı. Kendi yeğenlerine dedi ki yarın ben size bir tatlı vereceğim. 100 binlerce onu hazırlamış olacak. Ertesi gün onlar yemek yemeye oturdular. Tatlı istediler. Ve amcalarına dediler ki bize tatlı verin. O sıradan bir tatlı onların önüne koydu. Ve dedi ki budur.
laddu olarak denenen tatlı. Onu hayret içinde kaldılar. Bu nasıl bu laddu adlı tatlı yüz binlerce insan tarafından hazırlanmıştır. Amcası dedi ki siz yazmaya başlayın. Ben size anlatayım. Gerçekten bu laddu adlı tatlı yüz binlerce insan tarafından yapılmıştır. Bir tatlıcı onu yaptı. Onu yapmak ile malzeme birçok insandan satın aldı o malzemeyi. Onlardan her birisini binlerce insan hazırladı. Mesela şekeri alın. Onu hazırlamak için kaç insan üzerinde çalışmıştır. Bazı onu övenler, onun suyunu çıkaranlar, birisi tarla sürenler, su verenler, sonra orada sapan vardır. Onu hazırlayanlar, sonra hepsinin hesabını yap, ne kadar insan söz konusudur. Sonra şeker dışında orada un vardır. Onu hazırlayanları düşün. Böylece bu kadar sayı olmuyor mu? Yeğenler dediler ki evet doğrudur. Bu çocuklar anlayamadılar fakat akıllıydı ve görüyordu. Bir tatlı hazırlamak için yüz binlerce insanın çabası araya giriyor. Bu maddi olarak nasihat etti onlara. Fakat manevi büyükler dahi aynısını yaptılar. Mirza Mazhar Cana adlı evliyanın olayını beyan etti. Batala'nın bir insana Gulam Nebi'ye bir laddu verdi. Laddu adlı tatlı. Ağzına koydu ve hemen yedi. Belli bir müddet sonra sordu sen ladduya ne yaptın? Ben yedim onu dedi. Onu hayret içinde sordu. Birdenbire o laddu adlı tatlıyı yedin mi? Evet ben yedim efendim dedi. Sık sık sordu ve hayret içinde kaldı. O kadar alelacele yedim. Düşündü ki görmek lazım bu nasıl yiyor. Bir gün adamın birisi bir laddu getirdi. Laddu adlı tatlı ve onlardan birisini aldı. Ve onlardan küçük bir kısmını çıkardı ve konuşmaya başladı. Ben naçiz bir insanım. Benim için Allah-u Teala büyük bir nimeti göndermiştir. Bunda neler vardır? Ne kadar insan bunu hazırlamış olacak? Ben naçizim için Allah-u Teala bu nimeti göndermiştir. Böyle konuştu. Ve burada kendi aciz olduğunu beyan etti. Ve Allah-u Teala'yı da hamd etti. Aynı şekilde öğleden ikindi namazı vakti başladı. Daha ağzına ilk küçük kısmını koymuştu. Ezan okundu, abdest aldı ve kalktı. Müslim Abu diyor ki neydi bu? Bu tatlıda Allah-u Teala'nın binlerce mucizesini görüyordu. Yeren 10 tane tatlıyı dahi yiyebilir. Fakat Mazhar Cana için bir tek tatlı o kadar büyük oldu ki onu yemekle o eziliyordu. Allah-u Teala'nın lütuflarını hatırlayarak. Akıl küçük bir şey büyütür ve ahmaklık büyük bir şeyi küçültebilir. Aynı şekilde akıl büyük bir şeyi küçük gösterebilir ve ahmaklık küçük bir şeyi büyük gösterebilir. Akıllı bir insan küçük şeylerde dahi Allah-u Teala'nın büyük mucizelerini görür. Ve ahmak çok büyük şeylerde dahi bir şey göremez. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam derdi ki benim doğruluğumu Allah-u Teala yüz binlerce mucizesini göstermiştir. Bu gerçektir. Ve Müslim Ebu diyor ki ben diyorum ki kendi doğruluğunun Allah-u Teala o kadar alametini göstermiştir ki onları saymak dahi mümkün değil. Ancak kimin için? Bu mucizeleri kimin için? Akıllı insanlar için. Her birisi kendi doğruluğunu görmek için buraya gelirse ne kadar burada bina vardır Kadiyan'da önümüzde olan Mescid-i Aksa'da durarak onlardan birkaç tanesini bırakarak hepsi Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın delilidir. Sonra Ahmediye mahallesine gelirken orada binalar yapıldı, orada mahalle hazırlandı. Orada her bina bir alamettir. Orada büyük bir orada çukur vardı. Sonra büyük binalar vardır. Onlardan her birinin tuğlası ve her zerre Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun bir kanıtıdır. Sonra Kadiyan'da ne kadar insan varsa ister Hindular olsunlar, ister Sihler yahut gayri Ahmediler yahut Ahmediler
hepsi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun kanıtıdır. Ahmediler şu bakımdan ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu görerek kendi evlerini bırakarak buraya geldiler. Ve gayri Ahmediler ve diğer insanlar şu bakımdan ki onların yaşayış tarzı, elbiseleri vesaire Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasından önce değildi. Şimdikiler onların sarıkları, elbiseleri, pijamaları vesaire böyle değildi. Onların binaları. Bugün dahi Kadiyan ispat ediyor. Bugünlerde dahi insanlar Kadiyan'a giderler. Şu bakımdan giderler ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın köyüdür orası. Şunun için gitmiyorlar ki bir şehirdir. Ve genel şehirler için orada insanlar çoğalıyor ve büyüyor. Yahut genişlemiştir. Oradaki insanlar, iş sahibi olanlar şu bakımdan oturuyorlar ki burada celsa olacak ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanından celsanın temeli yatılmıştır ve bizim işimiz çoğalacak. Bu ilerleme mal bakımından dahi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtasıyla oluyordur. Kısacası Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasından sonra kendisine geldiler insanlar ve istifade ettiler. Ve la yaşka celisuhum, onlar da bu nimete sahip oldular. Bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun kanıtlarıdır. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki uzağa gitmeme gerek yok. Bu cami içinde hutbe okuduğu zaman bunun binası var. Bu bir alamettir. Eskiden yoktu bu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiada bulunduktan sonra bunlar yapıldı. Yüz binlerce insan burada dahi görmek mümkün. Sonra celsada o kadar insan geliyor. Yıllık celsada her gelen için gelen bir alamet oluyor. Allah-u Teala her sene onu belli ediyor ve Allah-u Teala istediği zamana kadar onu belli edecek. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi alametlerinin büyük bir alayına yüz binlerce vardır diyor. Ben diyorum ki o kadardır ki hiçbir insan onları sayamaz. Yalnız Allah-u Teala onları sayabilir. Fakat bunlar bizim için imanın kuvvetinin sebebi oluyor. Aynı yerde bunlar bize gösteriyor ki ilk her gelen insan gözlerini açsın. Burada ne kadar alamet vardır ve sonra bizzat kendileri dahi birer alamettir. Bugün dünyada yayılmış olan Ahmediye cemaati, merkezlerimiz, camiler, okullar, hastaneler ve yerel insanlarını sevmeleri, bütün bunlar birer alamettir. Manevi göze sahip olanlar ancak bunları görebilir. Hz. Müslim Ebu diyor ki ben iyi hatırlıyorum. Bir Molla Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi ve dedi ki ben sizin bir mucizenizi görmek istiyorum. Kendisi gülümsedi ve dedi ki sen benim kitabım Hakikatul Vahiy'i gör. Sen göreceksin ki Allah-u Teala bana yardım etmek için ne kadar alamet göstermiştir. Sen onlardan ne istifade ettin ki başka bir mucize istiyorsun. Kısacası eğer o insan 2 dakika ya 5 dakikada bir tamamlanmış olan birkaç gaybi haberi ileri sürmüş olsaydı biz 2 sene değil 200 senelik gaybi haberinin dahi inanırdık ve derdi ki 5 dakikada tamamlandığını gördük. Uzun zamandaki gaybi haberler dahi mutlaka kabul olacak. Fakat eğer adamın birisi böyle bir mucize göstermeden uzun zamandaki gaybi haber verirse diyeceğiz ki bu akla aykırıdır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gaybi haberleri kendi hayatında tamamlandı. Ve şimdiye kadar tamamlanıyor. Söylediğim gibi cemaat gün ilerliyor ve delilidir onun. Allah-u Teala bu gaybi haberlerin tamamlanması nasıl tamamlanıyor? Bunları görmeyenlere dahi görmek gücü nasip etsin ve onlar da görsünler. Allah-u Teala bize dahi her saniye kendi imanımızı güçlendirmemizi bize nasip etsin. İmanımızı güçlendirelim. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inu ve nestağfiruhu
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر